Hwnkhe mami rok hwnkhe to 4:30 hai rok no songjak. Hwnkhe bwtwi khe hor bachaui nok khamkha hinwi saimanya. Hwnkhe tam tam khamkha bwsa? Nokni je mairung rota ganti nokni jotono khambaikha, mairung bosta thaisa khambaikha je nok ganti manwi tongmani. Oh, bwswk rokno rang aro rang mari? Abo rokle rang rok bwswk rok wngkha nang aswk rok. Rang mari je total mani. Ha? Rang mari o mairung khoroso o khorosa. Swnam aswk sata hai. Bwswk. 40, 50, 40, 45. Aye, yakar. Ang tini phaimani aro? Chwng thaisingo 10ta chwng nokman khe 8:50. Obo songwi phaikha, chwng obono swkang call khaikha, chini mobile call khaikha, phaiya kuinai. Boro phairkho hinwi sao, yang Khumtiya farm side o sakha. Hwnkhe phaikha, phaiya kuinai. Thik jaga chwng sokphaikha, sokphaiya kuinai. Je jaga o chwng chini gari je kotor, lama hamya bai chwng sokphai maliya. Hwnkhe chwng tabuk ja bar tei chwng dolo miliya kuinai. Oi, bati rok gola rok bai khoboi yakon je tongmano chwng abo bwthakha. Hor bwthakha. Hor bwthakha. Yasung tai tong. Hwnkhe tai mane khoroso bwswk mane borok mane ukoni. Khoroso hwnkhe no tabuk bini to. Bwswk thangkha na? Thangkha na abo nok anti ba bini mairung lota. Je songwi saboni mairung lota ba. Chwng to songwi chakha khe aro mairung ba khara tongni akorok hwnkhe abo 20 15 hote 20 hajar rok loss rok obo hai wngkha ta. Ang khe nok kotor to bachi mankha borok no phai phai ta. Khe hambai borok ma rwo. Chwng friends borok abo dog bwthai tongthoka. Hwnkhe tai tabuk to bwthar paikha na hor. Nini sinimung rwgadi. Ang bumung Sudip Debbarma, leading fireman. Kuno renda tong? Ang obo LFM ta, leading fireman ta, fireman station ta, Congress mani leading fireman. Oh.